24ora.com su cobertura ta continua for di Hulanda y aki na Den Haag nos a topa cu e conocido ex politico Andy Lee, conoci pa a forma parti naturalmente di varios eleccion pero tambe tawata nos presidente di parlamento. Algun siman atras, señor Lee a haña un posicion clave aki na Hulanda formando parti di Raad van Staten. Nos a conversa cune con a bay cu e prome simannan y naturalmente tambe con e ta sinti pa ta bibando bek na Hulanda despues di 30 aña. Mi haña e presentacion hopi interesante y mi no ta sa over di pobresa di Boneiru manera cu Glenn a splik'e y tambe e con e forma con Boneiru Dus bes tambe ta organisá den e kuadro di nos Reino. Dus mi a siña hopi di dje i e ta ta interesante pa mira kon tambe nan a duna nan konsehonan ariba e partinan aki pa ku pobresa kon ta bai deal kuné. Dus hopi interesante. Ki bo ta kere lo ta un bon termino pa kada tantu tempu hasi esaki? Pasobra kosnan ta kambia. Sí, no, ta klopt. No, e banda tambe si ta importante ku bo mester tin, bo mester midi pa bo sa kiko ta pasa. Anto e ora bo mester tin statistikanan tambe in place. I esei Glenda ta indiká ku tin data poverty na Boneiru i ta importante pa kuminsá traha riba esei. I e fasilidatnan ta ei den Reino, foral bes komo parti di Hulanda. CBS di Hulanda ta sublime den e área ei. Nan tin nan tin instansianan tambe ku ta hasi proyekshon etsetera etsetera i eseinan tambe ta importante si pa inkorporá mester den e e maneho pa yega na redusí pobresa òf kombatí pobresa na Boneiru. Bo mester sa kiko ta pasando. Bo ta bin ku maneho, e maneho ta surti sierto efekto, bo mester midi ki efektonan ta i kon bo ta sigui stuur. Anto esaki ta un parti importante ku mester bai traha riba tambe i inkorporá bo mester den e proyekto aki pa kombatí e situashon di pobresa na Boneiru i Saba ku Sint Eustatius. E ta bayendo bon. Hopi informashon si ta bini riba mi, mi tin ku bai prosesá nan tambe. Pero mi ta mi ta hopi bon ku mi ta ku mi por yuda pa mester den área akinan tambe. Bisa si yuda Reino, yuda Aruba, yuda Kòrsou tambe, Sint Maarten i esei ta mi ta hopi bon. Nos ta mi ta mira diferente leinan ta pasa. Por ehempel mi ta bisa studianan i kaminda ku mi por duna sierto kon ta yama kontribushon tambe esei mi ta bon. I di mes despues di tempu bira hopi mas versá aki den e situashonnan aki. Anto e ta bai. Na Aruba mi tin e experiencia caba den parlamento cu bo ta e leynan pas dilanti. Bo ta wak un tiki diferente pero e no ta dje diferente pasobra leynan ta proyectonan cu cu ta bini ban bisa di di gobierno cu cierto intencion bo mester evalua nan tambe ki kico ta e meta con e ta impacta e tini partinan negativo of positivo cu bo ta duna un comentario tambe riba y esaki no ta dje diferente cu esey. Dus, pero e, e, e punto ta, mi conoce Aruba bon, mi conoce Corsou tambe situacion basta bon, y Sint Maarten, pero Hulanda mi tin 30 aña sin biba akinan, anto esei ainda mester bai, bai lesa hopi. Tin un luna y media akinan, esei ta un poco dificil, mi a biba 30 aña pasado, ultimo aki Hulanda a cambia basta, dus tur e proceduranan pa yega na un bankrekening, haya cas. Pa verzekeringennan tambe, tur eseinan ta ta e ta tuma tempu nos pone asina dor di falta di konosementu. Pero Dios gracia na Raad van State mi ta haya basta bon ayudo i konseho kon pa kana. Pero eseinan bon a lo largo mi ta kere mi lo bai siña tur eseinan tambe si. Pero esakinan ta e partinan fasioso dor ku e tantu aña ku bo no ta biba bek na bo no ta bibando na Hulanda bo ta lubida tur esakinan. Reportando for di Hulanda, Den Haag, ami ta Mark Benson Dens pa 24ora.com, nos ta e prome den noticia.